Neihla the, sei tingzin, sei zingbangc main seminar tuang farewell service khou pu nunc na hamh mak nga, pui nunc, alau nunc, twna ganv guay, meic guayna, sw kandai nunc, church leader nunc guanglou bammei guay ta thuanc ku e. Asei aram Namdailuang Men Society rui na mei kummei seminar leng pat khang kakhan patlana kasiamh chuyna kasiamhloumei hei zauc pui ganv khou, aram Namdailuangmei khatni guanglou bammei nam nunc guay hei kalai thau puni di the twmei meic lungning khou lwmmei nai the. Nami kummei program ta church rui na changkuam chuyna changkuamlou bammei khang tei ni neihlamei ndauh e. Seiluan tuang seminar hei dai si e, kaniw expensive sw si kani de, nap ganv sw chuyna tu zang gaymei rana tu lana swlou bammei guay hei zauc pa khou kaniw lungning gutna sw bam e twmei ti kumna how pat e. Kumna aniu guangmei team ta ni kaniw rui na kadan chuyna, kadanlou bammei khang ta mpeyna neihla the, pian the twmei tei kum sa towlou ni the. Aram Namdailuang hei akhang swna tu kailuang, meic kailuang kumna kakhanna bammei kailuang di the. Lau thiammeimei nunc thay mak bam nuh e, mei ki meic gay thu tu kumna thayna ni bammei the twna kum sak the. Na sei seminar tuang theme ha, Matthew 6 tuang 33. Reyliangmei khou Ravguangc tuang guangcdic khatni nchumhmei ta phu rey o, kummei thei mi guayna hei haplou pan the twna sa. Mi lam khou hei aniu kathai kei tuang the. Na kathai keimei ganv khou tei, seiluan hei Men Society guay code language kan se tu piu thau pung de the, meipui nunc zauc suimeilou tu de. Kumna sei hei, pu nunc lu daw khou ta, swan chui biang ding hei twna salou khang tu tiki, meipui nunc swan leng kanei twmei hiak khak talou ta rau khou ai tina dakakmei da thu ni, swan chui ngam the tiki. Kaneimei swan chui liang the, kana meipui nunc swan chui na saloumei khang tini, thuanc ku ding the. John 4 tuang 16, John 4 tuang 6 khou, John 14:6 khou ta Jisu rui na sa e, I am the way, the truth, and the life. Cheng khatni nchumhmei akhatni ringhmei khou ai the twna Jisu rui sa khwan e. Ravguangc tuang guangcdic khatni nchumhmei ta phu rey thau ta bammei nchumhmei twmei khou tabui cho twmei ta, aniu kathai keimei guay Men Society thu, mi lam khou thu asei hei aniu piak chuyna piaklou kan the tiki meic guayna guang kariuna bammei khou tei aniu kumna kaphian tuang cho twmei tei ai katinna aniu khou ni kumna highlight swlou ni tuang e. Jisu Khrista hei aniu rui lwm bammei Ravguangc hei nchumhmei Ravguangc the. Check. Aniu rui lwm bammei Ravguangc, Jisu hei nchumhmei the twmei ta, I am the way, Jisu kamei kahak rui sa kan, I am the truth, nchumhmei khou ai the. Mei rui samei tu meic guayna thayna bam the. Jisu khou lwmloumei nunc tei tingkauh ku puni the. Ringh bam phang pun the. Kana Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu paap zaeng khou rui puanclou the, kaina theiclou the, ringcthau dat kan the. Kamei hei ata kanloumei pu the twna lwmsi sing singna lwmloumei nunc guay tei, mi nunc guay ta tingkauh ku puni the, aniu ringcsuangmei panty laatow puni the twmei hei meic guayna rui thayna bammei pary the. Mi kumna John 8 tuang 31, 32 khou ti zauc e thei, mi nchumhmei ta thaymei nunc guay tei, mei tuang teaching khou Jisu rui sa e, If you hold on to my teaching, ai rui chamloumei guay khou tei nangniw sin tip tipna bammei tu thei, akhou lwmloumei tang ta. Kumna na kum e tu thei nang hei aziapmei chang kiu the tw tuang. Kum e tu thei nang nchumhmei ta thay puni the, kum e thei nang freedom tei phang puni sa tuang. Freedom tw bammei ha, Nagamei freedom twna hamhmei dui. Freedom tw bammei ha, Aniu lungning khou ramh khat katuakna, lunggaymei naina, ramh khat ru gumbinna bammei khou rui lan dek dek patmei tei freedom tw bammei. Taw mu zu, zu the twmei tuang lungning, ramh khat khammei khat si nai dat makmei tuang lulung tei freedom tw bammei. Kumlana aniu lungning khou ai thei pui ganv khou kum pat chu ni twmei tuang lungning. Thei rey kamei nunc guay rui na tingkauh ku bam thena pastor rui thu chamlou the tiki, ta rey kamei guay rui na guang han dana akhou ni tingkauh nai chang di duina salou dam ra pwkhou tu kum chu ni tu kummei ni. Lungning khou tina chingna si simei nai thei nang chumhmei ta thay mak he tw tuang the. Kummei ta mei tei nang lungning khou tina kham nam bam di he tw tuang the. Na khou John 8 tuang 31, 2 khou samei ha, You will know the truth, then the truth will set you free. Chumhmei tei rui nang ta ning tiswlou puni, freedom tii puni samei kaba tu, nang lung khou khat sing kham twmei tuang mak nga, zu, zu the asei tu ai hei tingkauh guang puni the twmei ta. Mei tei the. Kumlana, mei chumhmei Ravguangc tei rui na, mi kandih khou naina bammei tuang katuang baansiam guay, duiluangmei thiak khou rui na, apple thei, tingpuk khou rui na kandih dai kaimei, khou rui na, tingru kaimei, khou rui na puan lumei, khou rui na mou rui, rui ta tumei, rui rui puak ta luakmei, maansei khat rui na thuanc ku the twna salou tina neihlamei, kaipat ti ti tei neihlamei, mi guay hei Ravguangc tuang system e twna sa tuang. Mi Ravguangc tuang system hei tii kalai ta nuhmei system hamh mak khe. Kummei chu tiki mi tuang system tei aniu rui na phu la twna, Ravguangc tuang system guay tei aniu rui kapana ta ni thei katuang Ravguangc suaihiam phang the. Ravguangc tuang system khou kuha makmei tei kapa e thei aniu katuang consequence aniu phangna bam tuang the twmei para hei aniu men society guay rui na kadala nai le asei kathai kei tuang the mi tuang lam guay ha. Kumna kathai kei pui ganv khou asei kariau riaumei khou ai rui na salou nimei ha, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, If you hold on to my teaching, ai rui chamloumei guay tei nangniw sin tip tip bammei ti ta, nangniw aziap chang kiu the, twna Jisu rui cham bammei khou, nang kummei tu thei chumhmei ta thay puni the, kummei thei nang ning sw pun the tw bammei khou, tabui zaeng khou rui na nang freedom mak bam tuang kummei ti tu taw. Jisu rui na nang ta freedom tii puni de zam khou taw freedom sw mak bammei khou, tabui zaeng rui nang freedom sw makna bam tuang. Example khang sa thei, asei aniu lungcsina bammei ha, lungcsimei bang sw bam tuang the aniu. Aniu lungcsimei bang sw bam tuang the. Kumtina Jisu rui na, If you know the truth, the truth will set you free, twna sa bammei khou, aniu hei lungcsimei bang sw bammei tabui zaeng. Kazaeng thu, Poubauhmei Ravguangc rui na damcloumei chumhmei tei aniu phu pat thay ti mana lungcsi tuang tina. Kakhan lam de ni. Ra tu ai sa kei rey kamei tei chumhmei kauh liangmei thu Jisu Khrista tei hei nang rui lwmlouna, akaipouc di the twna laaloumei nai tei nang ringh bam phang the. Kazaeng thu Jisu rui sa e, I am the way and the truth. Chumhmei khou ai the tw tina ti. Second khou ai taw sa bam namei rui na, mei chumhmei Ravguangc rui na damcloumei tuang system khou tu chumhmei nai na, chumhmei nai ngam tina. Mei chumhmei tei nang thay puni the tw tuang. Mei chumhmei tei phu pat pan the sa tuang. Mei chumhmei tei phu pat e tw the nang freedom phang pan the sa tuang. Sei lungcsi bammei hei ni chumhmei phu pat ti mak nang the tw tuang e ai rui salou nimei. Aniu lungcsi bammei hei chumhmei phu pat ti mak nai na. Kazaeng thu Ravguangc tuang baansiam kati chumhmei nai tinailou ngam tina. Phu pat bam tuang rana de. Albert Einstein rui na E is equal to mc square ta bammei hei nai bam tangmei tei phu pat tuang dina. Japanese mei nunc guay rui na JCB kasiam pat bammei hei, katuang hydraulic tuang principle kasiam pat bammei hei Ravguangc rui na kasiamloumei system khou tei nai tang kamei puat tei kaniw phu pat tuang na dina. Chumhmei ta tei phu pat tuang si. Asei hei makhiat hei kumna kasiamna khiat rou kamei pat e tw bammei ha, Ravguangc tuang baansiam khou nai tangloumei puat tei the phu pat tuang na dina ti. Kumna khiat tina pat e twmei tei, mi tuang chumhmei tei phu pat, phu pat, phu patmei guay tei lungc gay tuang tina simei kandih khou. Tiki aniu Ravguangc na swmei nunc aniu guay hei, mi chumhmei tei phu thay mak ge na aniu, phu mak ge na. Phu pat ti makpui zaeng khou ruina lungcsimei bangc sw bam tuang the tw tuang di ci. Na, dra nai asei aniu phu bammei hei mei khou kumna phu pat khang zu kumna ruai khang zu ruai tena gay mak bammei tabui zaeng khou rui. Sei aniu lungcsi bammei hei tabui zaeng khou rui. Lairik pamei ganv khou mei tuang kalam tei hyloumei di phu lana pa pat ti mana phu tow ti mana si. Aniu lungcsi bam tuang the tw tuang. Meic rammei thu phu tana chumhmei di phu pat, chumhmei di phu pat, samna sai tei, chumhmei hei diamond kum tuang thena, chumhmei hei kachaek kum tuang thena. Khut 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 khutna phumei guay tei phu tow the, phu makmei guay tei phu tow mak khe. Aniu hei chumhmei tei phu tow raumei nunc the kum tina lungcsimei bangc sw bam tuang the sei nganvna aniu. Mi lam hei, kum ti thu kumna phu khou tu, ga kha ruaimei thiak kumna sw khang, kummei thiak sw khang, system khou rui chumhmei phu pat re thei tei system ruina tii kalai dat khang ni aniu sw dat pi ta the, kha ruaimei tuang ecosystem kum sw khang, kum sw khang kei dau thu aniu meipu nunc thu sei kathai kei the. Mi guay tei thu rav dat ngam mak khe tiki sei guang bammei guay rui thaylou nimei ha. Chumhmei ta phu pat re tei thei, gumbin bammei khou tei ruina aniu freedom tii pan the tw tuang. Kum ti thu reyliangmei khou sei salou nimei thu, lungcsimei khou tei ruina ning swna aniu lungc gaymei. Matthew khou sei hei chumhmei le, Ravguangc tuang di kanei chumhmei tei phu rey o twna sa bammei ha, chumhmei tei phu pat tho tho tuang tina si. Kazaeng thu mei chumhmei tei Ravguangc tuang baansiam khou tei tinailou tang ngam tina si. Mei tuang fact, mei tuang reality hei aniu meic guayna thay chamlou khang kage naimei puat thena. Kummei ti thu, Ravguangc lat rui sa the, mei chumhmei tei nang phu pat re tui tha. Mi kandih khou naimei puat guay twmei thu, all these things shall be added unto you, tw tuang tina. Mi kandih khou naimei puat guay tei nang khang haplou pan the sa tuang. Sei ha, railway kasiam patna bammei, highway kasiam patna bammei, aniu Ruangmei nunc kummei, indigenous mei nunc guay hei, tribal mei nunc guay hei, kakandih khou meic rammei bangc sw bam tuang the ni. Kazaeng thu hei, Siblaya tw kummei, tabui company, tabui company hei meic dai, meic daimei guang lana syan dai tina guangmei bangc khou tei, aniu kaniw bangc sw bam tuang the, aniu kandih khou. Kaniw kandih thu Hyderabad thu, Andhra Pradesh thu tanna kaniw bangc sw ta tuangmei aniu. Aniu thu lungning daihmei za tina, aniu kandih khou meic rammei bangc sw tuang de aniu thu. Kum tina, kazaeng thu aniu chumhmei phu ti mana ci. Chumhmei di phu tow ti mana ci. Matthew 6:33 khou samei a, Ravguangc guangcdic khatni chumhmei tu phu o. Kummei ta ram guayna howlou nimei Ravguangc lat ding the. Chumhmei di phu pat ti mana lungcsi bam tuang the twna samei hei aniu asei nganv gian tamei na. Kum tina sei pu nunc guay ruina kathai kaimei hei, chumhmei hei kumna phu khang thi de twna tu salou khou tuang de, phu dei, phu tow bang di de sei tang thu pu nunc guay. Kumna phu datmei tang tei, aniu sanamei khat nai e tuang taw sa zauc khou de pu guay tei. Saranmei khou ni, yes means yes, no means no. Sei tang tu kum zauc khou de. Chumhmei phu para, mei tu gay mak ding tini, no, no means no tu taw de kaniw. Ai tu gay tha, nuh tha, chumh tha, nuh tha, nuh tini, yes means yes tu taw de sei tang tu. Pui nunc guay section la tu. Kaneimei khou ruina, aniu ta ramh thay makmei ruina, aniu ta hei, ramh thay makmei rui aniu ta gumbinlouna, aniu ramh thay makmei tuang gumbinloumei tei ruina aniu ta ning tisw makna, freedom makna ni bam dat san tiki. Hei zaeng khou rui asei aniu kathai chamna bammei ha, mei tuang ignorance swmei tuang khou tei ruina, lan dek dek palana ning swmei tuang, how than tia thiammei ram how how nuh khang asei seminar sw kathai cham twna aniu bam bam tuang the. Kumna ramh thay makmei rui gumbinloumei tuang hei ni si hak tuang de. Ning sum phut phut kumna aniu sa bam tuang e, twna nai daw nai ta, Ravguangc ruina aniu ta zauc keyna zauc bammei, kasiam dagakloumei robot kum khang na zauc, kummei na zauc bam khang na, khat bei tu pana bag zin zang, khat bei tu pana bag zin zang ani, kazaeng thu aniu hei ramh thay mak rap pui ganv khou, ignorance sw rap pui ganv khou, mei thiak ta ni tuang e, kumna sa ni tuang e, khou twn di kumna kakhan ni tuang e, khou twn kum sa ni tuang e twmei de, aniu thay tan thay thangc thay than chak mak khe na. Ignorance swmei de, aniu ta gumbinlou bammei ta, sei thu lan dek dek para khou tw tuang the. Kumna Bible rui sa bammei ha, if you know the truth, chumhmei tei nang phu pat than chik the ke ti tei, nang ta freedom tiswlou pan the, tw bammei khou hei kummei ta ti ci. Nang rui chumhmei tei phu patna thay than thiak the kini thu nang ignore, you are no more ignorant. Chumhmei ta nang rui katham than thiak the lou, o, mei di ke, twna thay pat puni tei. Nang ignorant khou tei rui nang lan than thiak thena freedom tei laa tow pan the, tw tuang ti ti. Kum tina aniu hei assumption khou ra khwang de, kum tuang khwang de, kum khwang de twmei khou tei rui na aniu bam dat nuh mak khe. Ruangmei lat khou gaymei khat nai, khuak, siak, bek, beng tuang. Ni, hei tu hei da, hei tu hei da, hei tu hei tei da, hei tu hei da. Chumhmei ta katham plik ni pan tuang tina. Thay kum thay mak kum, how kum how mak kum, khwang da, khwang de tw bam dat nuh mak khe, tau zo khou. Hei tu hei da, hei tu hei da tw tuang de. Kadak dak the aniu hei, bengmei ta si mumei dui tw thau pi kan nai tuang. Ni, bengmei ta si hei tu mumei dai na. Asei hei aniu khou, mei tei system thinking luan khou rui zauc ti tu nuh mak khe. Example khang aniu sei sa kei bam tuang the, mobile hei. Diakmei, call guang pu ganv khou diakmei pat ti tu kum khang diakmei khou nimei ti kum khang. Call receive sw the. Call guang khou hengmei nimei ti kum khang. Call reject sw the. Mi tei mobile tuang system the. Mei khou tei nang rui sa ni san, sana hamhmei ne. Hengmei khou kapi rui tei call sw khang, receive sw khang di ne. Diakmei khou kapi rui tei reject sw khang di ne na, nang kau tanna kau bam se nuh dat. Mobile tuang system tei thu. Hengmei ta kapi rui tei reject sw the. Diakmei ta kapi rui ta call receive sw. Check, check. Mei kumna system thinking luan khou rui zauc pu ganv khou, phuanmei ta mumei de twna sa bam tina nuh dat mak khe na. Kum tina sei, yes means yes, no means no twmei ta. Phuanmei de phuanmei de, mumei de mumei. Kum thau pui nai aniu kalai hiau hiau thau pan the twna aniu sei kathai kei the. Kumlana aniu hei sinners tuang behavior, paap tuang behavior pang. Tuzangmei khou, tuzang bammei khou aniu rui na habit swloumei tuang. Hamhmei tei saramh tanmei khou aniu rui na habit swloumei tuang. Hamhmei tei khat khat ta swn rau tanmei tuang habit swloumei tuang. Mei kum makmei gay makmei kheiliak guay tei aniu kanam swlouna bammei hei ni, mei tuang habit tuang bang tei aniu sw bam tuang e. Kumna chumhmei tei katham palana, mei habit tei gay mak ding the, mei kei habit tei khat sing kabam mak e twna chumhmei tei katham palana, no means no tw pat pi nai ta. Aniu mi tuang gay makmei habit khou rui na freedom phang pan the sa tuang the. Aniu khou ai paap tang kai ngam mak khe sei, aniu tuang habit gay makmei nai kei khou e, ai khou ni nai, mi khou tei rui na hei, mei habit tei gay mak ding e. Na sei aniu sa kei ka the. Na guay aniu lat piu mana, sana hoi. Na guay aniu lat piu makmei thu sana sala ti he. Aniu rana aniu lat piu mak e. Meipui nunc ni kamang khwang di ni. Meic rana meic lat piu mak ra ramei ti the problem. Ana meipu nunc thu la ta sa the kum ding the, arana alat piu mak bam tuang the kazaeng thu, Ravguangc rui damcloumei tuang brain khou tei conscience sw nai dina, sigay thaymei conscience tu aniu nai di. Kumna aniu meipui nunc ni, meipu nunc ni, aniu meic guayna hei, arana kagay bam tuang de aniu ha, arana lat ai piu mak bam tuang the. Kazaeng thu, atuang conscience nina thu, chum mak ding e ne, nang kum sa bam ta, cha chang mak ding e ne, arana sw dat tia. Arana lat piu mak bam tuang the. Hei zaeng khou rui na, meic kumhmei khou tei rui na, nang duak pat pui nai. Hei, mei tei cha mak ding e thek tho, sa twna, yes, no means no, tw pat pui nai tei. Mi kumhmei gay makmei tuang behavior tuang bang sw bammei khou tei rui na, aniu ta freedom tii pan the, tw tuang si. Bai makmei tau hei baihmei aniu tuang kailuangc khou, how tu how zangmei tuang corruption swmei. Hei, mi corruption ti gay mak ge. Corruption tuang bang swna aniu meic guayna hei how tu how zang zu zwna bammei tei gay mak ding e. No means no tw thau pi nai. That means you know the truth. Kummei tei thu nang chumhmei ta thay tina. Mi nei tei corruption khou ruina aniu freedom phang pan tina. Zu zwna e sei tu how tu dat mak khe. Tan tang tan the twmei tei aniu phang pan the. Chwn cham makmei. Kala tu aniu aram Ramgayzaeng tuang pastor ruina sa tow bam pui. Cachar khou bammei Ruangmei guay khang NEC khou ruina crore 3 development khang tii pun de sa tiki, Ruangmei cham lak gayna ho tawna hei Christianmei guay la nuhmei twna twlou dat tiki, khou hei Cacharmei tuang ravchap de, TRC de nang la nuh e, la nuhmei tan Ruangmei cham ho taw khou ruina crore 3 la nuh mana bam di sa e taw. Chwn cham makmei bang sw bam tin the aniu. Ruangmei guay hei chwn cham makmei bang sw bam gay di. Sei ai karian bam tuang e. Gay the, Cachar kabang tamei ta sa nang khe. Namdailuang le, Ramgayzaeng le, Karuluang le, Rani Colony le, Lungcthauzaeng le, nana bammei lang hei chwn cham rap rap rey ra khu. Sei kum New Year khou, date 2 khou ni, kaganv chamei ganv khou meic guayna ngai kariu khou tu na e karian bam tuang ci. Chwn chamna karianmei swna ngai cham khou tu. Meic guayna katwn kaguang karu laki, sip chilou a khou na e karian bam tuang ci. Chwn cham makmei tuang bang aniu sw taanv pi ta the. Di thu Ravguangc rui sa e, nangniw chana puna nunc chwn chammei twn di ai bam the sa na. Ravguangc rui Bible khou salou ding the. Kum tiki asei Ruangmei na guay khat sing kariu thay mana. Hei tumei rammei tei, hei tu gaengmei kai tei, kamei kai tei, Ruangmei kai tei, hamei tu kaibamei tei, kaipimei tei twna aniu cham lat cham mana bam tin thi. Asei khat sini aniu freedom laatow mana bammei, Ravguangc suaihiam laatow mana bam. Kazaeng thu chwn chammei hei, chwn cham makmei ha, lan de, mi gay mak ge twmei tuang truth tei aniu phu pat ti mana thi ci. Chumhmei hei, chwn chammei hei gaymei de twmei phu pat ra. Yes. Chwn cham makmei no means no tw pat ra pi nai tei. Chwn chammei laatow laki, chwn cham makmei khou tei ruina freedom aniu phang puni na. Mi nai tei chwn chammei ram gay aniu laatow thau puni the. Kazaeng thu chwn chammei twn tei Ravguangc bammei na. Katuang thanmei Bible la khou thanna salou tuang tina. Chana puna nangniw ganv kai kanei chwn chammei twn tei ai bam the twna Ravguangc rui sa tuang the. Chwn chammei twn ta. Kum ti thu ram Namdailuang chwn cham pi tei, ram Ramgayzaeng le, Rani Colony, taw kazaeng twmei area khou hei Ruangmei tuang commercial hub sw khang kage nai na ai katiu bam tuang the meic guayna. Matthew khou sa bammei ha, chumhmei ta phu rey tho. Chumhmei khou tu twmei tha, chwn chammei. Yes, chwn cham ra khou tw pat pi nai tei. All these things shall be added unto you, tw tuang ti si Ravguangc rui samei ha. Chwn chammei hei chumhmei ku the. Okay, yes means yes. Chwn cham ra khou tw thau pi nai tei. Mi kandih khou lan naimei guay tei nangniw khang haplou pan the, tw tuang ti si. Mi nai tei Lungbung zaeng khou commercial hub sw guang pan thena. Kazaeng thu chwn chammei twn tei Ravguangc bam thena. Zian thay makmei. Aniu hei khat le khat ta zian thay makmei bang sw bam. Meic rammei ta zuang ta zumei tei thei, aniu sa ngam mak khe. Aniu cham ta ri thei, now lanna lat sa khou, lak 3 kha khou, lak 5 kha bo, lak 10 kha bo na, rai luai suang. Aniu cham ta ri ta zian thay mak tuang. Meic rammei tei thu sa kan da ngam mak tuang. Sa da ngam mak khe na. Meic ku tan tan ni ti thu aniu cham thu gayna sw lungc bam khou, zianna sa khou, sa bam sini. Chaluan makmei de hei thu, kumna lungc ni tuang ding chau, rammei chau twna zianna sa nuh ding chau. Khat khat tuang, poutow boumek swmei ta now kau la, now la ta lang ni kumna. Asei di the tu kumna. Charin piram rai, raina khat khat ta bai dap ni kumna, aniu now la na la sa khou hei di sw bammei tu tabui zaeng. Meic kummei zian thay makmei bang tei aniu bam pui san. Chumhmei thay ti mana thu. Mei chumhmei tei phu pat mak pui san, ning swmei laatow tu how mak khe. O, zian thaymei hei Ravguangc khou rui guang tuang the. Kazaeng thu Jisu rui na sa e, ai rui nangniw ta zianmei kumna nangniw khat le khat ta zian o. That is the truth. Hei tei chumhmei thu. Mei chumhmei tei phu pat pi nai, kumna zian thau pi nai, all these things shall be added unto you, sa tuang tina. Mi guay hei haplou pan the, sa tuang tina si. Nangniw hei tingkauh kumei pri rui na ra bammei di hamh mak khe. Na sei, dura nai guangmei guay khou tini sa ting the. Tingkauh ram gay lam sana, hei khou sei zingbangc thau ku neng sa di ke, o, ai tingkauh ku zi hei. Zaeng thu tingkauh ku nimei tuang certificate tu theihmei tina si. Theih mak sa tingkauh ku nuh ti mak na si. Kum tina, sei zingbangc thau tingkauh ku reng, sa di ku zi hei, ku zi hei. Nunc guay ni tingkauh ku ni khou lei ni, sei zingbangc ni. Zay thau, sa ti zay thau tu plak kha. Thei twmei guay tini zay thau plak e. Sa, la rui ni sa the, kum tibi zaeng khou rui Jisu rui na kalum chamlou thena aniu ta. Hei zaeng khou rui na, nang guangcdic guangmei sw kandiu. Mi kandih khou Ravguangc guangcdic kasiamh khang. Ravguangc guangcdic kumna kasiamh khang, chumhmei tei phu pat, phu pat, phu pat lana, mei chumhmei tei taanc thau lana kasiamh tho pala ti si. Ravguangc guangcdic kasiamhmei khou. Kumna aniu tuang Christianmei tuang responsibility daic liangmei hei. Mi kandih khou Ravguangc guangcdic kasiamhmei tina. Kazaeng tu ringh bam tho. Sana tiilou tuang di. Lwmlou rap e thei aniu ringh bam phang ding thi cho. Aniu karam dat khang mak khe. Tiki Ravguangc rui na aniu khou responsibility tiiloumei tho. Ravguangc tuang chumhmei di phu pat la twna, mi kandih khou Ravguangc guangcdic kasiamhmei ti tina. Aniu tuang thau daic liangmei tho. Mi hei kadak dak ki thei, aniu tingkauh thu over emphasis tu ta tuang. Tingkauh twna na ra ta kang khou rui na, mi kandih khou aniu tu kumna lung khang twmei thiak thay mak khou rui na lungc lan bam tuang the. Chumhmei ta phu pat mak bam tuang the. Kumtina sei, sa bam khou tei sei zingbangc sa thangc bam khang nai pan the. Tabui bangc bam cho twmei ai taw sa key bammei luan khou hei meic guayna kakhan khou zauc tho. Nang ai tabui bangc khou bam bo. Zian thay makmei bangc khou bam bo. Chwn thay, chwn cham thay makmei bangc khou bam bo. Kaipat tii thay makmei bangc khou bam bo. Khat khat ta kuaklou thay makmei bangc khou bam bo. Niamh key thay makmei bangc khou bam bo. Ai di the twmei bangc khou bam bo. Ai sa patmei twn di lan the na kang khat rui sa nuhmei twmei bangc khou ai bam bo. Ai hei ego kau lana kandih khou tu ai di the twna swmei bangc khou bam bo. Lungpuam tanmei bangc khou bam bo. Aniu Ruangmei zat hei emotional sw tatmei zat khou kazanc tatmei khat the. Tamenglong tu sihamei pri tei chui ni. Lungzuanmei kanei Tamenglongmei sihamei pri ta. Tamenglongmei pu rui na si hei, si hei twna nap tu bammei daeng khou ra bam ni ki si tat mu siana kabi thuna dik, dik, dik. Lungzuanmei pu rui na, oi, si kum ra ha bam twna thau di tat tat e tei bo. Si e, si e, si e, si ta thau ra di na. Pak na thay mana dungeng ruat rumei. Mi tang pri khat, version khat pat ta di na. Next khou tu Tamenglongmei pu ra thau dat tina, si ta ha thau dat tina, Lungzuanmei pu tang ta. Si hei, si hei tw bam khou tuang tiki, si hei katat kasaina, kangang, kangang tw pat e sei. Kum tina sa. Lat khou thu si hei, si hei tw bam di tiki, kabaanc khou thu chit, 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 chit bam di guang dina si. Tamenglongmei nunc ta bam bang tat la ri tu dui. Lat zaeng ni kasang sw ne, tw bammei ki tuak, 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 pat pa nung de zauc la do. Ni Tamenglongmei nunc ni, zaeng na de na khou di bam pang na de khou la ri do. Aniu zat hei lat sa suang mak khou rui baanc pat khang twmei zat de. Ladau, pasa nunc guay rui khou ram nunc dai luang khou sw kummei pri ki dau ralou e. Ngai khou tabui. Thingpek puan ngai, thingpek puan pui puan twna ho, di khiam sw ni. Lat sa suang mak khou rui, tu thaumei zat dina, aniu baanc ni, hiau, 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 na, ho, phut, phut, tuak, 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 kai thau ni ra, ramei zat dina. Mei zat, lungpuam tanmei bangc sw bam tuang cho aniu ha. Hamhmei ki tei kalang tanmei bangc sw bam tuang ni. Emotional swmei nunc guay kalang ni kalang tan nina. Ram khat sa khuay hei lou the ai thek the. Ai tat the, tam ban zay thau rou rap tuang si. Khut, khut, kalangmei za ni kalang tan. Tiki thu gay tamei thu kaseng nai. Emotional swmei guay hei. Zian de ta. Ramzi mak khou zian luai, luai ta. Kazi mak khou sin zian luai, luaina phay khat sin thau ti nuang sw ta tang di ni. Kazi mak khou sin zian luai, luai thau ta bi ganv tu nai tan ni. Ai kap ni thei ni. Kap ni kap la tuang ni ne. Emotional swmei guay ha. Kalam khat si mak si khat kap phuay phuay mei hou ti kamik dui pat ra. Ni za de kap la tuang. Emotional swmei nunc guay ha. Emotional swmei bang bam tuang cho aniu ha. Emotional swmei pang khou gaymei lang ta gay thi tiki simei emotional swmei tu lungpuammei, khou ruina kalang tanmei, kheng thay makmei, mi bang khou tei bam tuang cho. Kheng thay makmei gaymei, lungpuammei hei gaymei na Bible khou sa bammei tei chum tina thi. O, mei hei chummei di thi ke twna phu pat la twna no means no tw pat pui nei tei nang freedom phang pan the tw tuang tiki. Mi nei tei all these things shall be added unto you. Mi mbaanv khou nang rui laa nina bammei guay tei haplou pan the twmei hei Ravguangc lat the. Kum tina kakhan kai thu mi tuang line khou hei sei aram Namdailuang khou bammei, area khou bammei guay hei tabui bang khou ai nang bam bam tuang cho. Mei bang khou bammei tei tabui tei chum cho twmei phu pat tho. Chumhmei twn tei di mei hei chumhmei sei sa di tu yes means yes tw thau tho. Chum makmei tei sa di no means no twna thak bat bat kai tho. Kum pat pui nei tei nang Ravguangc khou ruina ningtha swmei nang laa tow pan the. Mei freedom phang pui nei tei Ravguangc ruina all these things shall be added unto you, including good health, long life, wealthy. Lungcgaymei, ningting lan, ringcsaengmei, chuzaenghmei, neihlamei, all these things shall be added unto you. Mi kandih khou naimei Ravguangc tuang gaymei twmei suaihiam tei nangniw khang haplou pan the tw tuang ti si. Kum tina asei chumhmei tei phu pat lana no tei yes, yes tei no tw bammei tha. Aniu freedom phang tuang hamh mak ge. All these things Ravguangc rui haplou twmei tei bam tei laa tow tuang hamh mak khe. No twmei lanmei tu tu lanmei de, chumhmei tu chumhmei the twna bat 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 thau pui nei tei aniu freedom phang pan the, mi nei tei Ravguangc tuang suaihiam laa tow pan the twmei lat hei. Sei tingzin hei meic guayna khou karian chamlouna luaimei sw kan the, meic guayna Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kan diu tho. Gay the, aniu guay tuang pri kaipouc ruina aniu khang kage naimei tuang latkaeng sa keylou kan the.